بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. شرح لمعة الاعتقاد доьшуш. ТӀаккха 99 долчу агӀон тӀехь ду вай. ومن السنة الترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين المطهرات المبرآت من كل سوء бохучу меттехь. ومن السنة, пайхамар суннатех ду-кх, الترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хӀусамнаношна уьш хьахбича, АллахӀ реза хуьлийла алар, رضي الله عنهن алар уьш массо а хьахбича, я царех Хадижа, رضي الله عنها, я Ӏаиша, رضي الله عنها, тӀаккха хӀора цхьаццанна цӀе яьккхича, цунна رضي الله عنها алар, АллахӀ реза хуьлийла цунна аьлла. ТӀаккха حقوق زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара хӀусамнаной хьакъаш бусалба нахана тӀехь долу. زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хӀусамнаной, زوجاته في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а цуьнан хӀусамнаной хир болуш бу уьш. Дуьненахь а, эхартахь а цуьнан хӀусамнаной бу уьш. وأمهات المؤمنين, бусалбанех наной бу уьш. ولهن من الحرمة والتعظيم, тӀаккха оцу пайхамар хӀусамнаношна уьш ларар а, уьш базбар а ду-кх, ما يليق بهن, цаьрца иза томехь ма-хиллара. كزوجات, тӀаккха لخاتم النبيين, пайхамарши мухӀар волуш волчу, тӀаккха вай пайхамар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цуьнан, тӀаккха хӀусамнаной уьш ма-хиллара. فهن, уьш, من آل بيته, оцу пайхамара цӀийнан охӀлунах бу. ТӀаккха طاهرات, цӀена бу уьш, مطهرات, Дала цӀанбина бу уьш, طيبات, цӀена бу уьш, مطيبات, цӀанбина бу уьш, بريئات, тӀаккха цӀена бу уьш сакхтех а, مبرآت, Дала цӀанбина бу уьш сакхтийла долчунех. من كل سوء, массо а вочунах, يقدح, иштта Ӏоттар еш долу, في أعراضهن, церан сийнашкахь а, وفروشهن, церан буьйшучу метташкахь а. فالطيبات, цӀеннарш, للطيبين, цӀеначарна бу, والطيبون, цӀена божарий, للطيبات, цӀеначу зударшна бу. فرضي الله عنهن, АллахӀ реза хилийла царна, وأرضاهن, АллахӀ реза а бойла уьш, أجمعين, берригаш а. وصلى الله, Дала къинхетам бойла, وسلم, АллахӀ маршалла лойла, على نبيه, шен пайхамарна, الصادق, ша бакълуьйш хилла волу, الأمين, ша тешаме хилла волу. زوجاته صلى الله عليه وسلم, оцу вай пайхамар хӀусамнаной, اللاتي, уьш, كان فراقهن بالوفاة, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, иштта царех дӀакъаьстина, тӀаккха я царех цхьа хӀусамнана хьалха кхалхарца, Хадижат санна, я пайхамара, عليه الصلاة والسلام, дӀа а кхелхина, дӀа а къаьстина, бисина болуш болу хӀусамнаной а. Хьалхарниг Хадижат ю, Хувайлид йоӀ, бинт Хувайлид. أم أولاده, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, берийн нана ю иза. ما عدا إبراهيم, ИбрахӀим воцучунна. تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано ялийна иза, Хадижат, بعد زوجين, тӀаккха шозза марехь хиллачул тӀаьхьа, вай пайхамаре ялий, шозза марехь хилла иза. ТӀаккха الأول, хьалхарниг Ӏатикъ бин Ӏабид, Ӏабид кӀант Ӏатикъ ву, оцу Хадижати хӀусамда хилларг. والثاني, шолгӀа верг Абу Халат ат-Тамими ву. ТӀаккха оцу шиннах йисинчул тӀаьхьа вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ялийна ю иза. ولم يتزوج صلى الله عليه وسلم عليها, пайхамар цунна тӀе зуда ца ялийна, حتى ماتت, иза яллалца, سنة, тӀаккха 10-гӀа шар чохь, من البعثة, тӀаккха пайхамар, Делан салам хилла цунна, Дала шега вахьйу доссийна, элча а вина, тӀаккха ваийтинчул тӀаьхьа 10 шо даьлча кхелла хан иза. قبل المعراج, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сигала хьалавигале хьалха. И Ӏаиша, и Хадижат, АллахӀ реза хилийла цунна. ШолгӀаниг, тӀаккха Ӏаишат ю, بنت أبي بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ. أريها صلى الله عليه وسلم في المنام مرتين أو ثلاثا. Пайхамарна гӀенах шозза я кхозза гайтина хилла иза. وقيل, элчанега ала аьлла гӀенах: هذه امرأتك, хӀара, тӀаккха хьан хӀусамнана ю аьлла. فعقد عليها, пайхамара мах бира цуьнца, ولها, тӀаккха 6 سنين بمكة, цуьнан 6 шо долуш Маккахь. ودخل عليها في المدينة, тӀаккха Мединате хьаялийра цо иза ша волча, ولها 9 سنين, цуьнан 9 шо а долуш. توفيت سنة, тӀаккха и Ӏаиша, Дела реза хилийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхелхинчул тӀаьхьа ехха иза, тӀаккха 58-чу шар чохь, 58-й годехь хиджри, тӀаккха терхьанца иштта кхелхина иза. КхозлагӀниг Савдат ю, бинт ЗумӀат ал-Ӏамирия. ТӀаккха ЗумӀат ал-Ӏамири йоӀ Савдат. تزوجها, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийра иза بعد زوج مسلم. Бусалба цӀийнда хилла цуьнан, цул тӀаьхьа, тӀаккха ялийра иза цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وهو, тӀаккха и Сакран бин Ӏамр, Ӏамран кӀант Сакран ву иза, цуьнан цӀе. أخو سهيل بن عمرو, тӀаккха Ӏамр кӀант Сухайли ваша. ТӀаккха توفيت, и Савдат кхелхина آخر خلافة عمر, Ӏумара, тӀаккха паччахь волуш хенахь, иштта Ӏумара дӀакхалхале жимма хьалха. وقيل سنة, тӀаккха аз хьаболчара аьлла иза 54-чу шар чохь хиджри, тӀаккха терхьанца кхелхина аьлла. ЙоьазлагӀа ерг Хьафсат ю бинт Ӏумар, тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Хаттаба кӀант Ӏумара йоӀ Хьафсат ю. تزوجها صلى الله عليه وسلم بعد زوج مسلم. Пайхамар ялийра иза бусалба, тӀаккха сагах йисинчул тӀаьхьа. وهو, иза, цуьнан хьалха хилла волуш волу и цӀийнда Хунайс бин Хьузафат ву, الذي قتل في أحد. Ухьудехь, гӀазотехь кхелхина. Ӏумар йоӀ Хьафсати цӀийнда. ТӀаккха шахӀид хилла-кх цунах Ухьудехь. ТӀаккха وماتت سنة, тӀаккха и Хьафсат 41-чу шара чохь кхелхина хиджри. ПхоьазлагӀниг Зайнаб ю бинт Хузаймат ал-Хилалия. ТӀаккха Хузаймат ал-Хилалия йоӀ. Уммул Масакин олуш куньят хилла цуьнан, мискачийн нана олуш. تزوجها, тӀаккха элчано иза ялийра بعد استشهاد زوجها, цуьнан цӀийндех шахӀид хиллачул тӀаьхьа, Ӏабдиллахь ибн Жахьшах, Жахьш кӀант Ӏабдуллахьах, في أحد, Ухьудехь кхелхина иза. Цул тӀаьхьа пайхамар ялийра и Хьафсати цӀийнда Ухьудехь кхелхина, тӀаккха Зайнаби цӀийнда Ухьудехь кхелхина. وماتت, иза кхалха а кхелхара, тӀаккха سنة 4 بعد زواجها بيسير. ТӀаккха хиджри 4-чу шар чохь ялийна, тӀаккха цхьа кӀезиг хан яьлча кхелхина иза. ЯлхолгӀаниг Умму Саламат ю, Хинд. ТӀаккха Умму Саламат куньят ю цуьнан, шен цӀе Хинд ю, бинт Аби Умайят ал-Махзумия. Абу Умайят ал-Махзумия. ТӀаккха Абу Умайят, тӀаккха йоӀ ю-кх иза. تزوجها, тӀаккха элчано иза ялийра, بعد موت زوجها, тӀаккха Аби Саламат, цуьнан цӀийнда Абу Саламат кхелхинчул тӀаьхьа. Абу Саламат кунья ю, тӀаккха цуьнан цӀе Ӏабдиллахь ибн Ӏабдил Асад, тӀаккха цуьнан цӀе шен Ӏабдуллахь хилла, Ӏабдул Асад кӀант ву иза. من جراحة أصابته في أحد. Иза а оцу Ухьудехь шега кхаьчна йолуш йолчу чевнах кхелхина иза, чов бахьана долуш. ТӀаккха и Умму Саламат цӀийнан да Ухьудехь, иштта гӀазотехь хилла, цигахь хилла чов бахьана долуш кхелхина. وماتت سنة, тӀаккха иза 71-чу шарчохь хӀижри кхелхина. ВорхӀазлагӀниг Зайнаб ю, бинт Джахьш ал-Асадия, Джахьш йоӀ ю иза. ТӀаккха بنت عمته صلى الله عليه وسلم, пайхамара дейиша йоӀ ю иза. تزوجها, пайхамар иза ялийра, بعد مولاه, тӀаккха Зайд ибн Хьариса, Хьарисат кӀант Зайд, оцу пайхамар, Делан салам хилла цунна, лулах хьалха витина волу Зайд ибн Хьарисат хьалха цо ялийна хилла иза. ТӀаккха цо и йитинчул тӀаьхьа элчано иза ялийра хӀижри 5-чу шарчохь. ТӀаккха وماتت سنة, тӀаккха 20, тӀаккха хӀижри. ТӀаккха хӀижри шара 20-чу шарчохь кхелхира иза. БархӀазлагӀниг Жувайрият ю, бинт ал-Хьарис йоӀ, ал-ХузаӀи. تزوجها, элчано ялийра иза, بعد زوجها, тӀаккха цуьнан цӀийнан дела тӀаьхьа, МасафиӀ бин Сафван, Сафван кӀант МасафиӀ. وقيل مالك بن صفوان аьлла, цуьнан цӀе Малик яра аьлла. ТӀаккха سنة 6 хӀижри, тӀаккха хӀижри 6-чу шарчохь ялийра цо иза. وماتت سنة, тӀаккха иза кхалха а кхелхира 36-чу шарчохь хӀижри. УьссалгӀаниг Умму Хьабибат ю, тӀаккха Рамлат ю иза, бинт Аби Суфьян йоӀ, Абу Суфьян йоӀ. تزوجها, элчано ялийра иза, عليه الصلاة والسلام, بعد زوج, тӀаккха цӀийнан дела тӀаьхьа, أسلم, бусалба ваьллера иза, ثم تنصر, цул тӀаьхьа, тӀаккха христианин хилира цунах. هو, иза Ӏубайдуллахь ибн Джахьш ву. ТӀаккха и Ӏубайдуллахь цкъа хьалха бусалба а ваьлла, цул тӀаьхьа христианин хилла цунах. ТӀаккха цунах юха и муртад хуьлу иза, юха муртадах и цунах йисинчул тӀаьхьа элчано, Делан салам хилла цунна, ялийра иза. وماتت في المدينة, Мединатехь кхелхира иза, في خلافة أخيها, цуьнан ваша, тӀаккха халиф волчу заман чохь. ТӀаккха 44-чу шарчохь. УьттазлагӀниг, тӀаккха Сафия ю, бинт, тӀаккха Хьуяй ибн Ахтаб. Ахтаб кӀант Хьуяй, тӀаккха йоӀ. من بني النضير, Бану Назир олучу, тӀаккха тайпанах. من ذرية هارون بن عمران عليه السلام. Ӏимран кӀант ХӀарун, тӀаккха пайхамара доьзалех йолуш. ТӀаккха أعتقها, тӀаккха элчано, Делан салам хилла цунна, илла гӀазотехь оцу жуьгташ, жуьгтий бу-кх уьш, еврейш олу-кх. ТӀаккха оцу цигара гӀазотехь, цигахь йийсарийн хьаялийна хилла иза юха, гӀарабалийна хилла-кх цунах юха. Пайхамар, Делан салам хилла цунна, тӀаккха хьалха а йитина, маьрша а йитина. وجعل عتقها, тӀаккха и маьрша йитар, хьалха йитар, свобода цунна ялар дира элчано, عليه الصلاة والسلام, صداقها, صداقها, цуьнан урдо. Элчано иза ялийра بعد زوجين, тӀаккха шина цӀийнан дела тӀаьхьа. Элчанега яле хьалха ши цӀийнан да хилла цуьнан. Хьалхарниг, أولهما سلام بن مشكم. Мишкам кӀант Салам хилла, Салам ибн Мишкам. Мишкам кӀант Салам. ШолгӀаниг, тӀаккха Кинанат ибн Абил Хьукъайкъ, тӀаккха Абул Хьукъайкъ кӀант Кинанат хилла. بعد فتح خيبر, Хайбар хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Хайбарера иштта хьаялийна хилла иза. ТӀаккха 6-чу шера чохь хӀижри. ТӀаккха 50-чу шар чохь кхелхира иза, хӀижри. 11-гӀа яра Маймунат ю, бинт аль-Хьарис йоӀ, аль-Хилалия тайпанах йолу. تزوجها, элчано иза ялийра хӀижри, тӀаккха 7-чу шар чохь. في عمرة القضاء, доькхуш Ӏумрат дечу хенан чохь, بعد زوجين, шина цӀийнан дела тӀехь, шозза элчанега ялий хьалха марехь хилла иза. الأول ابن Ӏабд Ялайл ву, Ӏабд Ялайл кӀант ву-кх иза. Ибн Ӏабд Ялайл. Ялайл кӀант ву. والثاني, шолгӀа верг Абу Рахм ву. Ибн Ӏабдул-Ӏузза, Ӏабдул-Ӏузза кӀант. بنى بها في سرف, тӀаккха Сираф цӀе йолу оцу хи йистехь иштта. Пайхамар, Делан салам хилла цунна, оцу хӀусамненаца иштта сецар. وماتت, иза кхалха а кхелхара 51-чу хӀижри шарахь. فهذه, хӀорш, زوجات النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамара хӀусамнаной бу-кх, اللاتي, уьш бу уьш, كان, хилла, فراقهن بالوفاة, царех дӀакъастар кхалхарца. اثنتان, ши хӀусамнана, توفيتا قبله, оцу элчанал хьалха кхелхина, وهما, и шиъ, Хадижат ю, وزينب بنت Хузаймат ю. ТӀаккха وتسع توفي عنهن وهن البواقي. ТӀаккха исс хӀусамнана шен долахь йолуш, царна тӀера пайхамар кхелхина, عليه الصلاة والسلام, уьш буха биснарш бара. وبقي اثنتان, тӀаккха шиъ хӀусамнана йисина, لم يدخل بهما, иштта цу шинца иза, иштта цхьаьна ца вуьсуш, ма гу ду цу шиннах ца кхеташ, ца хьакхалуш. ولا يثبت لهما, оцу шинна ца соцу, من الأحكام والفضيلة, ахькамаш, дозалла, ما يثبت للسابقات, оцу хьалха охьахиъна болуш болу, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хилла болуш болчу хӀусамнаношна долуш долу ахькамаш, дозалла. Цу шиннах хьалхарниг Асма ю, бинт НуӀман, Кинди тайпанах йолу. تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام ثم فارقها. Пайхамара ялийра иза, цул тӀаьхьа йитира цо иза боху. واختلف في سبب الفراق. Йитар бахьанангахь ихтилаф ду. فقال ابن إسحاق, элира: إنه وجد في كشحها. Пайхамар, Делан салам хилла цунна, карийнера цуьнан агӀонехь, بياضا, иштта кӀойла карийнера цунна. ففارقها, иза йитира цо. فتزوجها, тӀаккха иза йигира, بعده, оцу элчано йитинчул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام, المهاجر بن أبي أمية, тӀаккха Абу Умайят кӀант Мухажир ву. ШолгӀаниг Умаймат ю, бинт НуӀман, НуӀман йоӀ, бин Шарахьил الجونية، وهي التي, иза и ю-кх, и Умаймат, оцу НуӀман йоӀ. وهي التي, и ю-кх, قالت, ша аьлларг элчанега, Делан салам хуьлда, элча цуьнца цхьаьна висинчу хенахь, уединиться дича: أعوذ بالله منك, тӀаккха со Делаца ларло хьох аьлла. ففارقها, пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, цул тӀаьхьа йитира иза. Иштта хьадисехь аьлла ду, кху элчано цуьнга аьллера аьлла: فقد عذت بعظيم, сийлахь волчуьнца ларъелла хьо аьлла. Юха цул тӀаьхьа йитина цо иза, والله أعلم. وأفضل زوجات النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамар хӀусамнаношха уггар езаниг Хадижат ю, وعائشة ю, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шинна. ولكل, хӀоранна ду, منهما, цу шиннах, مزية, шен дозалла ду. Цхьа-цхьа иштта хьан къаьсттина шеца долуш йолу цхьа дозалла ду, على الأخرى, кхечунна тӀехь. فلخديجة في أول الإسلام, ислам юьххьехь долуш долу дозалла ду, ما ليس لعائشة, доцург. ХӀун дара иза аьлча, من السبق, тӀаккха хьалха бусалба ялар дара, والمؤازرة والنصرة, пайхамарна гӀо дар дара, накъосталла дар дара. ولعائشة في آخر الأمر, хӀокху бусалба дин чаккхенехь, тӀаккха долуш долу дозалла ду, ما ليس لخديجة, доцург. ХӀун дара иза аьлча, من نشر العلم, Ӏилма даржор дара. Ӏилма долуш хилла Ӏаишат, Дела реза хилийла цунна. ونفع الأمة, умматан пайда бар дара. وقد برأها الله مما رماها به أهل النفاق. Мунепикъ наха оцу Ӏаишатана тӀекхоьссина йолуш йолчу цӀарах Дала цӀанйина иза, من الإفك, цара цунна тӀекхоьллина долуш долчу харцонах, في سورة النور чохь. ТӀаккха قذف أمهات المؤمنين. ХӀинца пайхамара хӀусамнаной, бусулбанех наной болуш болу, царна къазф дар. Цуьнан хьукм хӀун ду? قذف عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏаишатана къазф дар. Тахана равафидача, тӀаккха иза ма-дарра, равафидаш тахана Ӏаиша, Дела реза хуьлийла цунна, тӀаккха зинаца кхиссарш йо цунна. ТӀехь цӀе кхуллу цунна равафидаш. Равафидаш вай хьалха а хьахийра, уьш бусалба бац, уьш бусалба бу бохуша, уьш бусалба дин шайна дуьхьал прикрываться а деша, мунепакъ нах бу уьш. Дала ша Къуръан аят доссийна, тӀаккха Ӏаишат бехк ца хилар гуча а даьккхина, Ӏаишат оцу мунепикъ нах тӀекхоьллинчу хӀуманах цӀена хилар хьа а аьлла, лаьтташ долчул тӀехь, цхьаммо Ӏаишатегара зина доьжжа аьлла, и бохуш хилча, оцу равафидаш, шиӀаш иза ма-аллара, тӀаккха иза керстанал ду. لأنه تكذيب للقرآن, хӀунда аьлча иза Къуръан харцдар хуьлу дела. ТӀаккха وفي قذف غيرها من أمهات المؤمنين قولان لأهل العلم. ХӀинца кхин болу оцу пайхамар бух кхин дӀаболуш болу хӀусамнаношна зинаца кхоссар йича, тӀаккха керстанал тӀедужу бохучуьнга Ӏеламнехан ши къовл ду, ши дош ду. أصحهما أنه كفر. ТӀаккха оцу шина дашах чӀогӀа дерг иза керстанал ду боху ду. ТӀаккха иза чӀогӀа дерг ду, нийса дерг ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан шен долахь а болуш, уьш шен долахь а болуш ваха а вехна, пайхамар долахь а болуш кхалха а кхелхина, Хадижат, тӀаккха юха Хадижат а, тӀаккха шозлагӀниг Зайнаб, и шиъ санна, я пайхамар шен уьш долахь а болуш, хьалха пайхамар кхелхина, пайхамар хӀусамнаной, царех цхьаннегара зина а доьжжа, я хиянат хила, ямартло хила бохуш долу къамел деш волу саг, иза бусалба вац, иза керста ву. ХӀунда аьлча цо пайхамар сий лахдоккхуш ду, цо пайхамар хӀусамнаной, Дала тӀаккха Дала Къуръан чохь бусалбанех наной бу аьлла долу уммати, тӀаккха асхьабаш, табиӀинаш, царел тӀаьхьа болу табиӀи табиӀинаш, царел тӀаьхьа хилла Делан гергара нах, дика нах, ийман доху долу умматан, къеман де даллалц мел хин болчу бусалбанех наной бу аьлла, Дала хаста а бина лаьтташ болу пайхамар хӀусамнаношх цхьаннегара зина а доьжжа аьлла къамел деш волу саг, иза керста ву. Дала лардойла вай цунах. ХӀунда аьлча, لأنه قدح, хӀунда аьлча цо في النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар сий лахдоккхуш ву иза. ТӀаккха فإن الخبيثات للخبيثين, хӀунда аьлча боьханарш боьхачарна бу. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, боьха а ца хилла, я цуьнан хӀусамнаной, тӀаккха боьха а ца хилла. ТӀаккха хӀокху меттехь кхачо яр ю вай, Дала мукъалахь, тӀаккха вай хьакхаьчча меттиг, тӀаккха ومعاوية خال المؤمنين бохучуьнга хьакхаьчча вай, وكاتب وحي الله أحد خلفاء المسلمين رضي الله عنهم аьлла. МуӀавият бусалбанех ненош хуьлу-кх иза. ТӀаккха МуӀавият бусалбанех ненош а ву. ХӀунда аьлча МуӀавият, тӀаккха Суфьян, Абу Суфьян кӀант ву иза. ТӀаккха юха и Умму Хьабибат, Рамлат, вай хьалха ма-аллара, бинт Абу Суфьян, Абу Суфьян йоӀ, оцу МуӀавият йиша иза, пайхамар хӀусамнана хилча, тӀаккха и бусалбанеха ненош лоруш ву иза. وكاتب وحي الله, вахья дӀаяздеш хилла, вахья яздеш хиллачарех цхьаъ а ву иза, أحد خلفاء المسلمين, бусалбанех халифашах цхьаъ ву иза, АллахӀ реза хилийла цунна. ТӀаккха оцуьнан шархьа тӀедогӀуш дарсехь кхин бух диснарг дӀа охьадуьйшур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха Дала шайн къинхетам бойла вайх, Дала вайна тавфикъ лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.